lokasi tenda banjir ya. Hujannya lebat banget tuh. Sampai mungkin harus dikeringin dulu ya nanti. Soalnya saya lanjut malam di sini ya. Tenda sampai kebanjiran. Hujannya sangat lebat. Ikutin terus ya kegiatan camping saya hari ini. Berhubung tenda ini banjir ya, mungkin saya nunggu kering dulu, masuk ke dalam, dan hujan masih lebat. Di sini saya akan bermalam di suasana hutan ini ya. Semoga tidak terjadi apa-apa. Ikutin terus kegiatan camping hari ini saya. Dan ini lihat ya, basah semua ya. Mungkin saya juga ini harus dikeringkan dulu. Lanjut nunggu nanti malam ya. Saya mungkin mau sholat maghrib dulu. Nah ini ya lokasi Hutaja yang saya akan jadikan camping, dan itu saya tenda di sana tuh. Lokasi tenda di sana. Ya. Itu lokasi tenda saya tuh. Nah, itu lokasi tenda dan saya camping di sini ya. Hutannya lebat. Dan ini hujan sangat lebat ya, sampai-sampai tenda kebanjiran. Saya sampai ngos-ngosan pasang tenda, takut ikutin sampai malam ya. Saya akan camping di suasana hutan ini. Karena di dalam tenda kebanjiran ya, nggak bisa tidur di dalam. Mungkin saya, semoga aja tidak hujan sampai larut malam, saya tidur di ayunan ini ya. Mungkin saya nanti istirahat di sini ya. Dan ini baju basah, mungkin saya lepas dulu. Siapa tahu ini ya bisa ada. Terpaksa saya nggak bisa di dalam ya, karena di dalam banjir tuh. Jadi saya mungkin akan masak seadanya, ada daun singkong ya. Kita rebus daun singkong. Kebetulan udah dicuci ya.
Nah, ini daun singkong tinggal kita bikin oseng aja ya, yang mudah. Kita matiin dulu gasnya. Saya nggak ada tatakannya, jadi loyo ininya. Ada yang ini ya, takut ada binatang ya. Saya masukin dulu ya, takut ada ini. Saya cek dulu ya, ada ini ya. Saya cek dulu. Lupa baterai saya, takut ada ini ya. Assalamualaikum. Takut kayak ada yang ini ya, kayak ada yang bersih-bersih kebun bambu, karena ini ada lokasi kebun bambu ya. Itu saya masak sampai berhenti dulu ya. Nah, ini lokasi. Udah pindah lagi ke sana ya suaranya. Kayak ada yang suara ini ya, tapi saya di sini tidak mengganggu. Nah, ini tulisan aja ya, ini di pohon bambu, hutan bambu ya, dan hutan jati ini campuran ya. Dan itu tenda saya di sana. Nah, tuh suaranya semakin mendekat ya. Tapi saya tanggung lagi masak ya. Kita lanjut masak dulu ya. Semoga tidak terjadi apa-apa. Api kegedean. Tuh, astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim ya. Semoga aja tidak. Aduh, ini aromanya bikin nyengat. Aduh, ini mungkin yang penghuni di sini ya. Saya tidak ada niat jelek, karena di sini saya hanya ingin membuat konten ya. Aduh, aromanya sedap ya.
sayang cuma sedikit ya, kalau banyak mungkin lebih enak lagi nih ya. Ini udah matang ya mungkin. Meskipun sedikit ya, semoga aja ini cukup buat ngisi perut malam ini. Dan kebetulan saya di hutan ya, alhamdulillah posisi masak udah selesai. Kita buka dulu ini ya. Aduh panas, cos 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 cos. Buat makan ini ya, mungkin karena nggak ada tempat lagi. Aduh, ini nikmatnya. Tapi sayang nggak ada apa-apa ya kita. Dan kebetulan saya tidak bawa nasi ya, jadi saya hanya makan ini aja ya. Terus terang aja ya, kalau banyak mungkin ini saya habisin ya, berhubung daun singkongnya nggak ada lagi. Kayak ada suara yang ngobrol ya. Assalamualaikum. Kayak saya dengar suara yang ngobrol ya, ada suara wanita yang ngobrol ya. Tapi semoga aja tidak ini ya. Mungkin saya nanti habis makan lanjut istirahat. Saya ekspor dulu ya sedikit lokasi sini ya. Kalau memang mungkin ini takutnya mungkin sobat-sobat semua ini suasananya editan atau gimana ya, saya coba keliling sini dulu ya. Nanti saya habisin makan dulu. Mungkin saya belum bisa tidur di dalam ya, karena masih basah. Saat ini saya akan tidur di luar dulu ya. Semoga aja bisa nyaman ya. Nah, kayak ada yang nyala ya. Dan saya tadi lihat jelas ada api. Ada api ya. Nah, ini di pohon ada api yang nyala ya. Tapi tuh, itu tenda saya ya, lokasi di sana. Dan ini lokasi yang lihat jelas api ya. Jadi saya di sini nggak rasa nyaman ya. Mungkin takut ngerasa keganggu. Saya akan tidur di dalam aja ya. Nah, ini terus terang aja ya, lokasi hutan yang saya tempati camping saat ini. Sangat seram ya, dan ini lokasinya tidak ada ini sama sekali ya. Nah ini tenda, nah apinya masih nyala ya, itu api masih nyala kayaknya ya. Ini saya takut kenapa-napa, jadi saya mungkin tidur di dalam aja ya. Nah berhubung tadi ada yang janggal ya di luar ya, karena mungkin takut kenapa-napa, terpaksa saya tidur di dalam keadaan basah ya, karena tuh lihat masih banjir di tenda ini ya. Karena saya mau pulang tanggung ya, mungkin udah mau menjelang pukul 11-12 malam ya, jadi saya lanjut nunggu pagi ya di sini. Terima kasih buat saudara semua yang sudah mengikuti channel ini. Mohon maaf saya tutup karena takut ini ya.